Toidukaupade endised hinnad enam ei taastu ja veelgi enam kõrgem käibemaks kergitab ka hindu kauplustes. Tuletage meelde eurole üleminekut. Tehniliselt eurole üleminek ei pidanud ühtegi hinda tõstma, ühtegi promilligi mitte. Koalitsiooni fookus on julgeolekul ning valitsus Tallinna haiglale raha ei planeeri anda. Tallinna haigla on linnapea sõnul ka julgeoleku projekt, mis tuleks kindlasti ära teha. Julgeolek ei saa olla ainult ühekülgne kontseptsioon. See on palju laiem ja kindlasti on vaja, et ka riigil oleks laiem ja mitmekülgsem arusaam. Tere õhtust, on esmaspäev, 10. aprill, TV3 eetris, Tallinna uudised. Viimase aastaga on toidukaubad Eestis läinud keskmiselt 25% võrra kallimaks. Ja seega oleme toidu inflatsiooni osas ka Euroopa esirinnas. Kiirelt kallinenud toiduhindade rahustamiseks on nii mõnedki Euroopa riigid võtnud kasutusele käibemaksu alandused. Meid ootab ees aga 2%-line käibemaksu tõus, mis ekspertide arvates võib tuua sarnase hinnatõusu, nagu oli eurole ülemineku ajal. Järgmisest aastast 2% võrra tõusev käibemaks võib niigi kiirelt kallinevatele toiduhindadele veelgi hoogu juurde anda. Ja mitte ainult mõne protsendipunkti võrra. Toodete puhul, kus vähegi võimalik, võib ekspertide hinnangul oodata märksa suuremat hinnatõusu. Tuletage meelde eurole üleminekut, siis tehniliselt eurole üleminek ei pidanud ühtegi hinda tõstma, ühtegi promilligi mitte. Aga tegelikult juhtus nii, et see kasutati ära, teatud selline olukorra muutus ja hinnad tõusid väga erinevalt ja liikusid väga erinevalt. Et aga energiatoorainete ja tööjõu kallinemine ei ole Vitsuri sõnul toiduhindades täiel määral kajastunud, on hinnatõusu jätkumist oodata nii või naa ka enne maksumuudatuste jõustumist. Jaa. Meie sektorid, mis teenivad, on teeninud kahjumit eelkõige lihasektor, eelkõige pagarisektor, et nemad ei olegi kõike oma praegusigi hinnatõuse veel suutnud viia lõpphindadesse üle, et siis meie sektori olukord on, ütleme, et raskem kui viimased paar 30 aastat. Olenemata tumedatest prognoosidest paistab aga, et eestlane on pigem valmis hinnatõusu alla neelama ja eriti ei nurise. No, ei ole midagi teha. Saad hakkama? Mina saan hakkama isiklikult, jah. Ma olen loobunud teatris käimisest, aga kinost veel ei ole loobunud. On kogutud reserve. Kui need jäävadki ju tegelikult kõrgeks, et siis üks hetk need reservid saavad ju otsa ka. Aga siis teeme tööd juurde ja saame hakkama. Viimase aasta jooksul on Statistikaameti andmetel tarbijahinna indeks tõusnud Eestis 15,3%. Kõige rohkem on mõjutanud tõusu eluasemega seotud hinnamuutused, mis on tõusnud 27,5%. Ning ka toidukaupade ja mittealkohoolsete jookide kallinemine, kus on viimase aasta jooksul olnud näha 24,7%-list hinnatõusu. Umbes ühel kolmandikul eestlastest kulub sissetulekust 60% või rohkem toidu- ja eluaseme kulude peale. Neid puudutab ka hinnatõus kõige teravamalt. Ilusad ilmad meelitavad rahvas tänavatele elektri tõukeratastega sõitma. Ohutu sõit on aga iga inimese enda vastutada. Kuid tuleb tõdeda, et juba mõne kuuga on kahetsusväärselt palju inimesi sattunud traumadega haiglasse. Politsei kui arstid on mures tõukeratta hooaja eel. Tänava pildis on tõukse veel vähe. Põhjaprefektuuri liiklusjärelevalve talituse gruppijuhi Tanel Pajuma sõnul on aasta 3 kuuga juhtunud tõukeratastega 5 õnnetust. Mullu oli neid 4. Tendents on sinna, et ei ole põhjust arvata, et see aasta oleks kuidagi teistmoodi kui eelnevad 2, mis aja jooksul need kergliikurid on meie liiklusruumi tulnud. Eelmisel aastal registreeris politsei 352 õnnetust tõukeratastega. Õnnetusi pole täheldatud Nõmmel ja Vanalinnas. Ülejäänud piirkonnades asi nii hea pole. Küll aga muud piirkonnad Tallinna vaates ikkagi on ühtlaselt tegelikuses kaetud. On ta siis Mustamäe, on ta Põhja-Tallinn, on ta Lasnamäe, on ta Haabersti. Siis tegelikuses seal ei saagi nagu midagi konkreetsemalt esile tõsta, vaid see on üldiselt need kohad, kus õnnetused aset leiavad. Tanel Pajuma märgib, et politsei on väljakutseteks valmis. Oma jagu aitab kaasa kindlasti lähiaja ilm. Meie lähme ka sellele kindlasti väga selles mõttes tõsiselt tõenäoliselt vastu.
Arutu kihutamine ning kiivrite sõitmine lõpevad reeglina traumaga ja siis toob teekond erakorralise meditsiini osakonda. Regionaalhaigla ülemarsti Vassili Novaki kinnitusel on traumatoloogide pilgu läbi kevad kätte jõudnud. Esimesed kukkujad EMOssegi jõudnud. Nendest keegi ei olnud ülirasked vigastat saanud. Kergemat sorti üks nendest ja sai lumurda üle end ainult põrutused. Doktor Novaki sõnul saadakse tõukeratalt kukkumisega erinevaid vigastusi. Levinumad on ülajäsemete ja näotraumad. Meie kogemus näitab, et sõrmed, randmed ja näopiirkonna põrutused, haavad ja lumurud ka. Kõige tõsisemad on ajukoljutraumad ja ravi võib kesta kaua. Selline inimene ja langeb kohe koomasse ja siis kiirabiga, kui saabub siia, vajab kiiret neurokirurgi abi ja hiljem ka intensiivravi. Politsei soovitab kanda tõukerattal kiivrit, see pole ahistamine, vaid elu ja tervise huvides. Uus koalitsioon ei toeta Tallinna haigla rahastamist, öeldes, et fookuses on haigla asemel julgeolek. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart ütles täna Tallinna uudistele, et Tallinna haigla põhiprojekti koostamisega minnakse lõpuni, sest ka Tallinna haigla tagab kõigi eestlaste julgeolekut. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvarti arvates uus valitsusliit kahjustab majanduse konkurentsivõimet ja riigi usaldusväärsust. Lisaks ei ole ka kohalikele omavalitsustele maksutulude jaotus piisav, et tagada nende toimetulek. Meie poolt oli antud väga selge sõnum. Uus haigla peakski olema tegelikult julgeoleku, tsiviiljulgeoleku, tsiviilkaitse üheks aluseks, sest see peaks ka olema ehitatud teismoodi. Meil on projektis varjund, meil on uus hoone siselogistika ja see tähendabki, et julgeolek ei saa olla ainult ühekülgne kontseptsioon. See on palju laiem ja kindlasti on vaja, et ka riigil oleks laiem ja mitmekülgsem arusaam. Ühtlasi tekitab Kõlvarti sõnul arusaamatust ja küsitavust ministeeriumide segipaiskamine ja uute moodustamine. Mulle tundub, et üks väga selge sõnum on inimestele antud, et kui meil on olemas mõned moodsad sõnad täna nagu kliima ja on olemas nüüd ka kliimaministeerium, siis tuleb välja, et maaelu ei ole enam prioriteedist, sest maaeluministeeriumi enam ei ole. See on minu arvates väga selge sõnum ja samas väga ohtlik sõnum. Tallinna Vanasadamasse saabusid visiidile NATO mereväe grupilaevad. NATO alalised merejõudude grupid on püsivas valmiduses olevad üksused. Merejõudude grupid on võimelised korraldama operatsioone nii rahu kui sõjaajal ja tagavad oma tegevusega liitlaste kohalolu ning püsiva kõrge reageerimisvalmiduse. Iga sadama külastus tugevdab riikide vahelist sõprust ja loob parema arusaamise kollektiivkaitse kohustuste toetamiseks. The main purpose of our visit here in Tallinn is to show that NATO is available when needed to guarantee the security of that region. And in particular, my naval task group is sailing in these water in order to protect the sea lines of communication, to deter and if needed to defend the NATO allies. See on ka väga selge sõnum meile, et praegus olukorras, et meil on olemas liitlased, kes on valmis meid ka kaitsma. Ja täna see ei ole enam juba sümboolne sõnum, see on väga sisuline sõnum, mida me väga vajame. Soojade ilmade saabumisega on aktiivseks muutunud ka puugid. Juba on tulnud esimesi teated ka Tallinnas leitud puukidest. Kes aga tahab selleks hooajaks puukentsefaliidi vastu vaktsineerida, siis just nüüd on õige aeg seda ka teha. Puugid muutuvad aktiivseks siis, kui õhutemperatuur tõuseb üle plus 5 kraadi. Puugiinfo koduleht näitab, et Tallinnas on sel kevadel üksikuid puugiteateid tulnud juba igast linnaosast. Puugi võib külge saada ka kesklinna parkidest. Kõige rohkem sõltub puukide arvukus maa-ala hooldusest, teiseks loomade olemasolust. Kõige rohkem leidub just seal, kus on palju loomi. Et näiteks Vabaõhumuusium, see on väga selline naturaalne koht, kus on väga metsalaadne piirkond.
ja loomaaias. Ka Pirita alas oli väga palju seal selliseid kohti, kus on palju puuke. Puugid aga levitavad haigusi. Kõige rohkem esineb puuk borelioosi. Eelmisel aastal registreeriti Tallinnas 726 borelioosi juhtu. Õnneks on borelioosil ravi olemas, küll aga puudub igasugune ravi puuk ensefaliidil. Tegemist on viirusega, mis nakatab kesknärvisüsteemi. Halvimal juhul võib see haigus lõppeda surmaga. Puukentsefaliidi vastu aitab ainult vaktsineerimine. WHO soovituse järgi asub Eesti siis niivõrd nakkusohtlikus piirkonnas, et vaktsineerima peaksid ennast kõik inimesed. Vaktsineerimisega alustada ei ole kunagi valeaeg. See kõige sellisem, kriitilisem on siis see hooaja algus, et märts-aprill on juba selline viimane aeg, kui tahta nüüd selleks hooajaks siis seda maksimaalset kaitset saada. Esialgu on vaja teha kaks süsti järjest, mis annavad kaitse umbes aastaks. Vaktsineerimise kohta apteekides saab lisainfot kodulehel vaktsineeriapteegis.ee. Vähene liikumine on laste ja noorte seas suureks probleemiks. Viimase paari kümne aastaga on ülekaaluliste laste hulk pea kolmekordistunud. Tallinna koolid proovivad probleemi lahendada tantsu vahetundidega, mis on õpilaste seas aina popimaks kujunemas. Rohkem kui pooled Eesti lastest ei liigu piisavalt ning iga kolmas laps on rasvunud, kinnitavad erinevad uuringud. 11-15-aastastest poistest 21% ja tüdrukutest 14% on ülekaalulised. Ülekaalulisust soodustab vale toitumine, kuid ka vähene liikumine ja istuv eluviis. Tallinna koolides motiveeritakse õpilasi rohkem liikuma lustakate tantsuvahetundidega. Mulle meeldivad, sest seal saab nii palju tantsida. See vähendab kaalu. Ma arvan, et need väga aitavad sellega, et on juba mitu tundi olnud ja pidanud istuma õppida ja siis saab vahepeal niimoodi lõdaks lasta ja mõnusalt tantsida koos sõpradega või üksinda. Liikumine hoiab vaimset ja füüsilist tervist, ennetab terviseprobleeme ja parandab meeleolu. Tänaseks on üle 30 Tallinna üldhariduskooli liitunud liikuma kutsuva kooliprogrammiga. Koolil on väga oluline roll lapse liikumisharjumuste kujunemisel. Lapsed veedavad väga suure osa oma päevast koolis ja tegelikult me näeme seda, et kui me ei tee organiseeritud vahetunni tegevusi, siis nad kipuvad ikkagi kaduma sinna nutitelefoni taha. Ja siis, kui neid tantsuvahetunde teil siin veel ei toimunud, millega te siis seda vahetundi sisustasite? No näiteks tund lõppes läksime klassikaaslastega läksime järgmisesse tundi, lihtsalt olime klassis ja olime telefonis. Aktiivsete vahetundide hulka kuuluvad aga lisaks tantsuvahetundidele ka võimla ja aula vahetunnid ja õue vahetunnid. On lapsi, kes tõesti nad ei käi kusagil trennis, ega võibolla kehalises ei ole ka ülemäära aktiivsed. See koolide on ka erinev. On neid lapsi, kes tulevad võibolla jalgsi või tõukerattaga, aga on ka päris palju neid, kelle ema toob siia ukse ette, eks ole, autokoomikul. Ja tuleb veel võibolla järgi ka, eks ole, et seda liikumist on meil tänapäeval hästi vähe. Aprillis on liikumisaasta fookuses südame tervise selle tugevdamine regulaarse liikumise kaudu. Kevade süvenedes on pealinna eri linnaosades võimalik nii lastel kui täiskasvanutel osa võtta tasuta treeningutest. Alanud nädala keskpaigas tõusevad päevased termomeetri näidud kohati 16 graadini, kuid arvestada tuleb ka hoovihma võimaluse ja äikesega. Öösel vastu teisipäeva on sajuta ilm, õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Päeval sajab hoovihma soojakraade kuni 14, mere ääres kuni +8 kraadi. Öösel vastu kolmapäeva on sajuta ilm +1 kraadi kuni +5. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab hoovihma. Sooja ootame kolmapäeval kuni 16 kraadi. Öösel vastu neljapäeva on vahelduva pilvisusega ilm, on hoovihma võimalus. Õhutemperatuur öösel on +3 kuni +5 kraadi. Päeval sajab hoovihma. Sooja tuleb kuni 12 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 10. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!